Kita ketemu lagi bersama saya. Halo, tutorial oke teman-teman. Untuk video kali ini, saya akan memberikan tutorial untuk cara pemasangan blok dan kopnya untuk motor drain. Untuk motor grand ini, pembongkaran karena penggantian seker Seker yang lama sudah aus sudah knalpot berasa putih. Oke, teman-teman, langsung saja untuk proses pemasangannya. untuk pemasangan yang pertama kita pasang dulu untuk bos, bos bloknya jangan lupa lanjut untuk packing blok untuk silnya. Oke. Okay. Untuk selanjutnya untuk pemasangan piston. Untuk pemasangan pemasangan piston yang perlu diperhatikan untuk tanda in ini nanti berada di atas jadi posisinya di atas gini. Oke. Okay. Kita pasang dulu untuk kancing pen karena pen pemasangannya dari atas ini jadi kita pasang pen pada bagian yang sebelah kanan Oke, kita pasang pennya kita kasih oli dulu ada bagian in ini pada bagian atas Nah, pasang kancing pen keduanya untuk selanjutnya untuk pemasangan bloknya untuk sebelum pemasangan blok teman-teman harus mengacak dulu untuk sambungan dari ring seker untuk cara pemasangannya ini sudah saya bikinkan videonya untuk cara pemasangan ring seker yang tepat sesuai dengan pabrikan noda kita kasih pelumas dulu Kalau kameranya kita pasang terlebih dahulu sebelum kita masukkan ke dalam. selanjutnya kita pasang untuk bagian hopnya kita pasang dulu untuk bos-bosnya Lanjut untuk packing kopnya, jangan lupa dikasih lem dulu sebelum pemasangan. Hasilnya bagian bawah. untuk sil kecil bagian as baut blok ini ada bosnya ini untuk bosnya khusus bosnya di sini ada kupingan jadi posisinya melebar ya teman-teman untuk pemasangan sil ini yang perlu diperhatikan untuk ini ada tonjolan ini harus tepat pada cobaan yang ada di packing kopnya selanjutnya kita pasang kopnya Untuk baut depan dan belakang, ini untuk bautnya khusus yang ada untuk kunci obeng. Okay. kita pasang untuk packing kotaknya. Untuk pemasangan penutup noknas ini ada panah, ini eh, menghadap ke bawah. Untuk ring antar bloknya, ini pakai yang 1 dulu. Untuk ring tembaga ini, pada bagian kanan bawah. Selanjutnya untuk pemasangan rantai kamrat. Untuk langkah pertama kita topan dulu untuk top magnetnya. Untuk cara pengetopannya kita buka penutup magnet kedua magnet atas dan bawah kita buka. Kita lihat pada tutup bagian atas pada magnet ada tulisan T. Di sini harus tepat pada tulisan T, karena pada tulisan T, seger pada posisi TMA. Oke teman-teman, magnet sudah pada posisi T, dan untuk selanjutnya untuk pemasangan gear temengnya, di sini ada lingkaran atau titik. Ini nanti menghadap ke yang ada di kop ini, jadi posisinya begini. Dan untuk nafkah asnya harus posisi netral, klep juga netral, eh, setelan klep, tempel netral. Oke, itu lanjut pemasangan. Jangan lupa untuk... titik te temengnya oke teman teman posisi titik dari ger tepat pada cobaan yang ada di kop dan t pada magnet harus tepat pada lubang magnet di sini ada cobaan ada garis posisi temlar netral atas bawah oke sekarang kita baut Oke, selanjutnya kita setel untuk klepnya. Untuk penyetelan klep biasanya saya tidak memakai alat, tapi menggunakan feeling aja. Biasanya ada alat ukurnya. pasang penutup gear timing Oke teman-teman, untuk perakitan blokop sudah selesai. Ini nanti tinggal pemasangan karburasi, kenal pot. Nanti kita coba untuk hasil perakitan motor green ini. Oke teman-teman, untuk karburasi, kenal pot, busi sudah terpasang semua. Untuk selanjutnya, kita tes untuk mesin ini. Tapi buat teman-teman yang bongkar motor, yang perlu diperhatikan kita harus selalu mengecek apakah oli itu naik ke atas atau tidak. Jadi fungsi oli naik ke atas untuk pelumasan noken as temlar. Untuk pengecekannya kita buka untuk baut tutup klep bagian atas. Nanti di sini harus keluar oli. Itu bertanda oli sudah naik. Oke teman-teman kita coba kita buka dulu untuk tutup klepnya. Selanjutnya kita bunyikan. keluar berarti sudah aman untuk knock na Oke, demikian tadi untuk cara pemasangan blok dan kop untuk motor Grand. Semoga bermanfaat buat teman-teman. Sekian dulu dari saya. Jangan lupa untuk like, comment dan subscribe-nya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.